Jewe nari umuntu yonze. Kubera iki? Imituriko yo mu rugo. Nari naronze sana kubera mbura amahoro mu muryango, kandi nkora mbona mengo nkora vyiza, mugabo wowe ntigera abona yuko je ndi umukenyezi nkora vyiza. Hagati y'abubakanye, iyo hari umwumvikano muke mw'irangwa ry'imigambi y'iterambere, havuka imishamirano izibangamira iterambere ry'izo ngo. Akeline Sabimana ni umurimyi w'ikawa ku mutumba Muremera, zone Gatsinda, komine Mwumba, intara ya Ngozi. Akaba asanzwe yubakanywe na Renova Nyabenda. Agitangura kurangura imigambi y'iterambere mu rugo, umushingantahe wiwe ntiyamworohereza, ahubwo yaramuhohotera. Yaragiye, bagiye mu mashirahamwe. Ayo mashirahamwe yagiyemwo rero ayo kuziganya no kuguranana, ico gihe ntitwavyumva neza. Jewe sinavyumva neza, kuko navuga nti ujya munsi ataye ariko aragenda muri ayo mashirahamwe, ujya mwanya ataye yateza kuba ariko ararangura ibikorwa vyo mu rugo, akarima, agasasira ikawa, agatekera indya z'umuryango. Muri ico gihe rero avuye twarashwana cane, tugashwana mbere gushika naho ndamukubita isafari zibiri. Amabi Akeline yakorerwa mu rugo yaza adindiza ibikorwa vy'iterambere muri uwo muryango. Ntitwahuza ku bintu by'ubutunzi nk'udukawa. Je yarimenya, nanje nkimenya. Je burya natanguye no kugura ikawa. Kubera iki? Izo twari dufise dusangiye, jewe narazikorera tugafashanya, mugabo wewe yaca yumva yuko je ntogira ijambo rikwiye ku giterwa c'ikawa. Nanduka nubona ko je narumva ko ndi umukenyezi ashoboye, ndamubwira ati jewe rero nanje ubu uyangira nanduka nidonderera ikawa, ko wowe utanezerwa nuko twumvikana ku mwimbu twarose. Ntivyatevye kabiri, ishirahamwe CRS mu mugambi Tuyage wa Search for Common Ground ryarashitse muri komine Mwumba, riratanga inyigisho ku ngo 30 z'abakenyezi b'abarimyi b'ikawa bahurikiye mu ishirahamwe Kahawatu. Akeline na Renova bagira imana batorwa amaze kwekana inyigisho. Bamaze kuza, CRS iratubwira ati abagabo n'abakenyezi mukwiye kuja hamwe. Baratushira hamwe, baratwigisha neza, baratahura pe. Ndashima Imana n'ukuri yaratahuye ikintu kijanye n'umugambi Tuyage, arumva ko kuyaga umukenyezi n'umugabo wiwe arivyo bizana gushira hamwe ubutunzi. Inyuma yo kunyurwa n'inyigisho baronkejwe, ubu Renova na Akeline ni imboneza mu kibano, bakaba bari abaremesha kiyago b'iterambere ridakumira. Nko mu mashirahamwe niho mbere twahereye, tubanza kwigisha rya shirahamwe ryacu turi kumwe nyene, mukenyezi tera imbere. Ba bakenyezi barimwe bafise abagabo turabagendera, tukababwira ingene ibintu natwe vyahindutse, tukababwira n'inyigisho twahawe, ayo mabi yose twatwize canke yaduciyeko. No dukunda guca tubanza kubashingira n'intahe y'ivyo twaciyemwo. Ni ukuri ubu turabahanura, nabo baratwitura benshi iti muratugendera mu rugo rwacu, natwe turavye ingene mwe mwari mumeze, ubu tukacibona naho muriko muragera, natwe turakeneye yuko abo ku ruhande batari no mu mashirahamwe barifuza yuko nabo twozobashikako tukabagendera, kandi twitegura kuzobikora muri iyi minsi iri imbere. Renova na Akeline baratera kamo ingo zikizingamitswe n'imico yo kubuza umukenyezi kurangura imigambi yo kwiteza imbere. Urugo ni babiri, ishiga rimwe ntiriteka. Mbo ni ukuvuga yuko bareke aba badamu baje mu mashirahamwe, baje mu makoperative. Nabonyemwo ibintu vyiza cane. Ubu naho iterambere turabona yuko ririko riraza neza, biriko biraza bimeze neza mu rugo, nta kibazo na kimwe muri uwo muryango wacu. Murakoze. Mbega aho uherereye ubona umukenyezi yorohererwa iyo ashatse kurangura imigambi yo kwiteza imbere? Hari intererano wotanga kugira ngo umukenyezi yoroherwe mu bikorwa vyo kwiyungunganya? Gira ico ushikirije muri commentaire.